RTV NOF Zomerradio. Zomerradio. Vandaag binne wy op de Party Stage wer in hoop gekkichheid oan it dwaan. Metal karaoke, een wereldrecordpoging gitaar solo spelen. Grunten van munten. Wheel of Steel. Oh, daar. Spikers slaan. Ja. En de Wheel of Steel inderdaad. Ja, dus, en daarnaast heel, heel, heel veel muziek. En van alles wat, want ja, als DJ's kun je heel snel spelen op het publiek. De een wil dit horen en de ander iets heel anders. Maar het kan allemaal bij ons, dus het is één grote gekke bende. Jort gaf mij een belletje van Peter Gustav op een klein podium op Dokkum Open Air staan. En dan moest dit doen en dat doen. Nou, ik zei, ik wil wel een plaatsje draaien, maar geen praten. Maar ik zei, ik weet wel één. En dat was die man, want dit is een entertainer puur zang. Ja, en dat is Bert. Dat is DJ Beert en ja, ik mocht het spul met de Oorlemander lullen en een speeltje doen. En ja, en wat speakers slaan en wat gekkigheid. En uiteindelijk hebben we daar dus een keer een microfoon voor planten. En er kwamen mensen uit de die echt zo'n konden en daar is metal karaoke uit begonnen. En dit jaar hebben we er nog wat gekkigheid uit bedacht. We hadden een wereldkampioenschap. Gitaar solo spelen op luchtgitaren, sponsoren door Large. En we hadden eens het record hebben we hellen. We hadden met dik 200 man hebben we hier aan gitaarspelen best. Ja, ik dacht, na juist na Testament op een mini podiumke. Hey, de grote afsluiter van Dokkum Open Air die gewoon op een party stage, omdat het daar kan. Dat Nou, kan. joh, wat prachtig. Ik denk, het kan het leuker, maar ik hoef wel leuker. We hadden gewoon helle de recordpoging hier in Dokkum Open Air. Komt terecht in het Guinness Book of Records. We moeten ze nog even bellen, Nou, maar ik denk dat er wel een keer. Het is Guinness Beer, toch? Guinness Beer of Records, ja. Ja, Beer of Records. Volgens mij is het gewoon een Dokkum Open Air record. En, nou ja, misschien zijn we zeer om een volgende hier dus even heen gaan. Dat sowieso met de yellow guitars die we hier, dus houten wood guitars die we daarvoor gebruiken. Ja, gekkigheid. En daar draaide het om. Meisje om, leuk, feesten, beesten, gekheid en Dokkum Open Air, prutte bier, beetje reen, juist een hele prutte zinnen, heel prutte zin.